Murio jwa nchugu karanga ni kuria imwe imwe. Murio jwa ngugi naju ni mbeca. Meru, ngugi i ngugi, ukathura ngugi. Bora une mugate. Hapo sana. Kazi yoyote ile utapata, fanya mradi upatie riziki. Ii, miendete. Nontu no itumaa mbona bia kuria na bia kunyua, inya bio no nthomithitie bantu ni. Ugatara ngugi bwonka ikwonere bia kuria. Ndene ya mubango jwa Meru TV Biashara. Ukagita muntu ubagua ngugi, ngugi i ngugi. Gwatanira nani Karithi George thaa 3 cia uguru mithenya yonthe ya Aramisi nkuretere rwaria, ngugi na njira iria antu bagutumira kureta mbeca mibukone yao. Nditite ngugi inyingi mono mono, na baadaye ndeya kwona ngugi noyo ira ngwita na mantu yakwa yageta sawa. Ruari kiri Ngugi i Ngugi turioreria rugono rwa kiambiriria kia macini ya Sarani na uria igutumika Kenya kurita ngugi ntuku cia kinendi. Macini ya mbere ya gutuma nguo niyo Sarani yatumikire mwaka jwa 1830. Macini iu ya gutuma yabwithirwe ni mutumi wa nguo wa France uria wetagwa Barthélemy Thiaumonia. Ekurikia kubwithia macini iu, mutumi uju atetherecia arera nyuma ya atumi bangi kwithukira nyumba yawe ya nguo na kumiithia, akiuga Thiaumonia nakubatera ngugi. Mwaka jwa 1834, Walter Hunt nongerere kaume kawe na kubwithia Sarani imbega nkuruki na arekana nayo, agitikia uume bwawe bukiumba gutera antu babaingi ngugi. Wora miaka yetire na mbere, antu bangi ta Elias Howe, Isaac Singer na James Gibbs, kinya bo ni beetire na mbere kubwithia macini imbega nkuruki miakene ya 1870. Mwaka jwa 1889, Sarani ya inya nkuruki ni yombire kubwithua ya gutumika kinya ndene ya micii. Na mwaka jwa 1905, macini ya gutumira stima iromba kubwithua na iratumika nkuruki nthigurune cia asunku. Antu babaingi ibombere gutetheka na macini iji, na kinya babaingi barandikwa kurita ngugi nacio, na kinya cukuru cia kuritana antu gutumira macini iu cirambiriria. Indi itijikene bwega kethira Sarani yakinyire nthiguru cia Afrika mwakene juriku. Uni mbitagwa Muturi Duncan, ambapo ndutaa na Classic Company, na utumi bwa suit nio ngugi turutaa, nitutumaa ngugi cia ladies na cia mens, ambapo pia utumi ngugi njega sana, nontu nintethetie by the way, nontu uni ndikwanja utumi ndi na 10 years, na thaa ii ndimbukiritie kuringana na uu mbukiritie, nontu ninthoma thari inyana. Kinya ethira antu batimiendete mono yo, nontu kinya thaa ii vijana babaingi batiumienda, nontu kinya muntu ethire cukuru araita computer, bangi baita driving, indi ya thaa ii tutina wanafunzi, na itukwenda aritwa sana, nontu batu abundi ka twitite tukithira tukindindimia, ambapo kinya thaa ii turi vita i ngugi cia Muchaina, no tu turutaa ngugi njega by the way, nontu nya tukiutumira nguo, tutumira nguo na size yeku, nontu kinya bagura suti cia Muchaina, beya bakagura inene, bakeya twabathithiria ikeya size cio. Ku design kuonga ni designer. Uti kintu ntumira ku design. Na inya jeans. Kwicha jeans itutumaa by the way, isipokuwa itha i material nacio ititha iri akui. Nontu ya Meru utio, uti thoko ya jeans. Jeans nanga weta Nairobi, niomba kwona material. Ambapo inya ikomba ukinya akui. No twanjirie utuma jeans hivi karibuni, nontu kinya baba ya material tubatumira nguo cia jeans, kuma trouser, jacket, kwina dress, kwina shirt, kwina shirt pilot. Okay, kwina short three quarter. Maritwa mbitawa Murigi Titus, kana ringi ria ngugi professor. Ingwitikia uu ndi mubundi. Ii course by the way injega nontu ndamithomere Kithoka Polytechnic, na riria ndeejire kuuria ngugi, ndeejire ndanjia utuma application, ii netuma application ya certificate. Mono mono gintu kiria bendete ni wiya urita ngugi, bona ngugi eku kethira unique na i ngugi smart, nikenda umba kwirwa tha wi qualified. Na ndikwija indeire ndaya ndaona na director wa Thuranira Classic, turaria na ndabwithi interview na ndaumba ukuruka. Na ndi ukuruka, itwenderere kurita ngugi, na ngugi mbona i ngugi the best nontu niumbite untethia. Ndi na experience ya miaka 18, na kiri 18 indikitie umpa mwekuru ya mpana bakwa be cukuru bakwendelea kuthoma, na inkumba kubarera na bakaa sawasawa, na nkona tia kwina ndi kinya baria tuthomaa bo ukuru wao mbikia kwithira ikuruma kana umbikia kwithira ugikua nthoni gukiri bangi. Nukwona nukurita ngugi bwithirimana Sunday kinya kanisene, ukona inya biria bakurita nukumba kurita. Na nkamenda na nkamwirirua nkaumba kwira kinya nthuki mbithi, ngugi i ngugi, ibeje tubaritane ngugi, nontu ukenda kwairia ngugi itina competition. Akuru bara akuru bara bari mabundi mbere ibo batumite kaga marketing, nontu bethira bena tabia imbi, muntu akamura mulevi, wamwairia na ara ukethira utienda kuua ndenda kwa fulani, nontu akwithira burakara, lakini nendi mwanka thayu ukenda kwairia bara bekwiba digital, machine ugaciita ikija cia digital, na no mwanka withire wi makini sana umenye ni gintu kibi kiria kiongi witite kurita, na weya ukona mbia ciaku ukomba ukiumba gukaraia muntu uria ungi andiki thirikari. Na kinya bara bongwa bena makampuni yona, yona ukona inya bongwa bakwithira bekara smart, na ukona ubu muntu ena kampuni yona kumba ukara bwega, na kinya family yaku ikomba ukuirirwa, na kinya aturi bakomba kwona enyewe, na ara ukumba gwita na ukeya nugwita ukeya wi sawasawa. Kiria kirio ni wengwa wimenye, uciamwire. Ngugi nkienda wita umithomera, ndendete mono mono mechanic na into indakira miguriritwe mono. Indi ndairia, for example, bara baeya nturene, bara baete bura nkairia mechanic na ungi eya mzee, ungi eya mubundi aria rutere rwa Marisabeti. Ndaba compare baili nkona umwe smart nkuruki yongi. Ndaurirwa ndona muntu uria ukona smart no bu mubuko we bui, ura no ukona full time na mawili full time, kinya mubuko we ti the best. Nontu kinya etite, we utiumire komana nwe, wina ruko utiomana na muntu ura, lakini we nontu ena mawili, no kwa wita umuringithakia no waigweta atia. Na iyo itumi ndamigurirue, na ndigwita, ndagire bidii sana, ekumba kumenya ngugi iu. Tontu bara bangi bo werwa no mwanka ukare 2 years, uni mbua nyuma ya mwaka jumwe ndaomba kumara na ngeta kuringa maraka nau, na nkeya. Ndi na mbecha ciakwa mwanya nontu wa kwithira indari na wiru nkorone ekwa niendete ngugi na imbika kwa miendete kinya thaa ii. Na imbika kwa kinya riria nkienda kinya mbonete ngugi ingi ntiumba kumichenjia nontu mbika kwa ngugi i nkorone. Na ngwitikia Murungu antethetie, baadaye kinya ninkomba kwithira nkimiliki ndithira ndi na kambuni ekwa, kumba kwithira nkiandika antu bakwa na nkethira ngitrain. Maritwa mbitawa Chris Mugambi, na ndi mubundi aja Thuranira Classic Suit Makers. Ndambirie gutuma aja kwa Thuranira ndi as a fresher. Irio riari ria mbere gutonga machine, kana gutirima into ja bibi bitithagia nguo, bitithagia material ikauma ii nguo. Nkija aja, ndambire mbere gwitanwa mantu a pasi, mbi gutuma mwanka nandi imbumbaga gutuma muguto na shati, na inya blazer thaa ii ng'ang'ene nkumba, no mbuge ikora aki, ngikora na kinya yo, no ndaika o iji tukwaria, ndingithira ndumirikia. Ngugi iji nithaira ina challenges inyingi. Bwa mbere, batu ja youths, twonaa ngugi iji jeke, yani ete class gietu. Babaingi barenda bematukira ngugi iria cia ofisi, eti gwetera kwandikwa ngugine ii cia michara iminene, iminene. But ugeotegera ki industry ii ni ya textile, kwina benefits inyingi mono. Ngugi iji ya ubundi, ndamiendere kuuma ndi mwana, nontu mzee naturaga gutuma, na ena nduka ewe nene, eturaga guserve customer babaingi ma, na kuringana inya amikire ewe, mwanka kinya thaa ii, uni ntura mpadimaite mzee kuringana inya uria ekaira, na inya kuringana na uria ajirepresenta ki bangi, ki either tuge kanisene, kana kiria acemenia na akuru wenzake. Imbona e mukuru wa heshima, na ekirite bwega, nkona inya mung'wanithania amwe na antu babanene thirikarine yetu. Na ndirio ndagire tamaa ya kumenya ngugi iji, Nontu jaria maingi kinya ndeta ndukene ii, nduka ii cia ready made. Ndeta ndethira nguo, nkethira bado gwikio iku lack, gwikio ikwaga. Na ndauga nani ndamenya utuma nguo iji, nkaidisanira nguo, mwanka mbikire nguo iria nkwigua inkenia. Yaani ntigwetaira gucwa, gwita kuthimithia, gucwaga nguo iria ithithitue already. Imbite uni ki textile industry, ncwe material ekwa, mbije ngitange, mitume yumire ii nini iri nguo ekwa iria mpenda gwikira. Na so far, inya wategeera uria mbikirite, ja shati iji, inya nkobia iji, cionthe no ni ndisanirite, ini ntumite, na ingwitikia Mwathani ari mbere, in next 3 or 5 years to come, nkethirwa ndina inya ka brand gakwa gutembea nao mtaani, bakiuga Chris the teacher, kana yani ngachwa riitwa tu ria gutembeza nguo ciakwa nao mtaani. Ningwitikia Murungu e mbere, jau jonthe jakombika. Abo ki ba youth nau ome, ki youth nau ome, kethira wina ugwitikia wina talent, wina gintu wina kio ndene umba ku present. No gi present kinya ki na njira ya gutuma. Nguo iji, design iji, ti ati ciikio uu, i muntu wija ukama up, wija na idea ewe. Akauga, "Ndenda kuthithirwa uju na uju na uju." Kwou ukethirwa igwe muntu uria ukwirwa, "Nthithiria uju na uju na uju," no ujukie creativity iu, ugeeta wamithithia. Twona inya antu bechora mbicha, no ucore mbicha, ugeeja igafixwa ki nguo, bado iu no art eku. Ikaumira, ya design ii ikumira, nukwona muntu ekirite mbicha ewe nguone. Eh? Nandi ndi aria, wi youth, no uja idea iu ukeeja wampenderia yo. Nkeeja nkajukia mbicha, kethira ni eku, ngagwikira t-shirt-ini eku. Juja aria ukenda, ukachi market, kana kethira i company eku, wachi market o tu. Nandi nkwona youth bwa mama, bukichira uti ngugi cieku, ngugi ikithumba, ti ya gutuma aki. Kwi ngugi cia masonry, kwina plumbing. Bado ni ngugi umba ucitonyithania na iji, na ukethirwa at the end of the day nugucithithiria gantu. Karia mwekuru oku na aana baku mbuga i, bakara sawa. Ndi kwa Thuranira Classics, ara kuumba kwithirwa kuri nduka iria yumbaga kwendia into biria biumbaga gutumwa na bitumawa na carani. Na kwou twijite kwoleria nkuruki kiri mubango jwa Ngugi Ngugi. Kethira ngugi iji antu bombite kwithirwa igita rinene batikumienda mono kumirita, kethira ni ngugi yumba kwithirwa igitethia antu, kana kethira ni ngugi yumbite kwithirwa igisukuma maisha ya muntu umwe kana uria ungi omba kwithirwa agitethia ndene ya maisha yawe. Kwou, ndene ya mubango jwa Ngugi Ngugi, tuumbaga kwithirwa tukioleria mantu jaria antu bethacia nikenda bomba kwithirwa bakiona mbeca, na mantu jaria bombaga kwithirwa bakibwithia nikenda bongwa bomba kwithirwa bakirungamirira maisha yoo na njira iria yagirite. Kwou, moja kwa moja, tunataka utueleze jina lako, alafu na unafanya kazi gani hapa Thuranira Classics? Okay, naitwa Pius N Ndwiga. Mimi ni fundi wa nguo, designer wa nguo za kike. Yeah. Okay, unatengeneza nguo za wanawake za aina gani? Vitenge, sketi ama blouse, ama unatengeneza rinda ama ni? Okay. Katika ufundi nashona nguo za kike za vitenge, suits, ni fancy clothes, nguo zote za kike. Yeah, mimi ni fundi wake. Na mimi ni designer wake. Ulipata maarifa ya kutengeneza nguo za wanawake wapi? Ni kusoma ama ni kujifunza? Okay, nimesoma na ni kipawa. Nimesoma ni technical, nimesoma ni mahali kwingi, niko na exposure. Yani ni ya watu wengi. Yeah. Katika hii kazi umeifanya kwa miaka mingapi na ulianza lini haswa? Okay, niko na karibu miaka 21 katika hii kazi ya kushona nguo. Karibu 21. Kutoka 1996 mpaka saa hizi, hiyo ndio ile kazi nimekuwa nikifanya, na ni kazi naipenda. Ni kazi ambayo hulipa, niseme. Yeah. Wakati tunasema design, tunamaanisha nini? Ama mtu anafaa aelewe nini wakati anasikia Design. Okay, kudesign nini inategemea nini ambayo ni pocha ya mtu, nini na fabric yenyewe, nini na maua ambayo iko ndani ya hiyo nguo, ili sasa nini tulete sasa design mpya ambayo haipo, kulingana na mwili wake. Wakati unazungumzia kuhusu design, unaweza ukaeleza mtu ama kumwelewesha design ni kumaanisha nini? Okay, kudesign ni kutengeneza kitu ambacho hakiko, nini na design ambayo haipo, unaileta nini kwa practical. Okay, na hiyo design ili itokezee, inategemea ni material gani na pattern ambayo iko katika hiyo material, ili sasa utoe hii nguo tofauti na watu wale wengine. Yes. Na pia, Pius, eh? Katika kudesign, unatoa design zako kwa akili, ni kufikiria, ama pengine unaingia kwa mitandao, ama ni njia gani haswa unatumia kujua design fulani ndo inafaa kwa wakati huu? Okay, hilo jina kudesign, nini, si kucopy. Jina kudesign ni kutoa kitu ambacho hakiko, unakitoa kwa akili, unakileta nini kionekane. Okay, sasa nini, jina kudesign si kucopy kutoka mahali popote. Ni kutoa kwa akili na nini, ile ambayo nini umesomea. Sasa unaileta, unashona kitu ambacho hakiko. Yeah. Okay, kwa sababu sasa umesema wewe ni designer wa nguo za wanawake, tungetaka utujulishe kama mfano kwanza unachora kwa karatasi, ama kwanza unaanza tu kushona nguo mpaka unaona imekuwa vile ulikuwa unataka? Okay. Ni jambo la kwanza, ninafikiria, alafu ninachora kwa karatasi. Okay, sasa ninakata kulingana na vile nimechora. Alafu sasa nashona, naona kwa sample iko sawa sawa. Nikiona sasa sample iko sawa na inanifurahisha, nini, naiweka kwa display. Watu sasa wanaikubali. Kitu ya kwanza tungetaka utueleze muda unaotumia kutengeneza design, na kwanza turudi kidogo kwa pale kufikiria. Unafikiria wakati gani kuhusu design, ama design zinakujaje kwa akili yako? Design inapokuja katika akili, okay, nini, si kila wakati akili inakuwa na design. Okay, ukidesign lazima nini, urelax. Uwe hauna mambo mengi katika kwa akili. Ili sasa utoe design ambayo ni tofauti na zile ambazo umeziona. So unachukua zile ambazo umeziona, unazicombine. Sasa akili yako sasa inakuwa sasa kitu kingine kipya. Yeah. Na unachukua muda gani kutengeneza design ambayo umeweza kuifikiria? Inategemea nini, okay, muda ambao nitakaochukua kwa sababu, okay, nini, watu wa area hiyo, zile nguo nyingi wako nazo, so lazima sasa nifanye sasa research. Ama nini, utafiti, nijue ni nguo gani ziko. Ili sasa nitoe sasa nyingine jipya ambayo haipo katika hiyo maeneo. Yeah. Isipokuwa kufikiria kuhusu design wakati umeketi chini, labda wakati mawazo yako yanaenda sawa sawa, kuna njia ingine ambayo unatumia kupata design ambayo inaweza tengenezwa? By observing, ama by kuangalia watu wanao, madesign zile watu ambazo ni wanazovalia. Okay, katika nini, katika hizo nguo ambazo wamevalia, nini, nikiziangalia hivi, okay, nitabuni nyingine jipya ambayo nini haipo. Yeah. Majina ni Patricia Makena, customer wa Thuranira Classic. Wamenitengenezea nguo mingi na sijawahi regret any design wamewahi nidesignia. Ni wafanyikazi wazuri. Ukikuja ukipimiwa nguo, they don't delay. Wanaletanga quality clothes, quality materials. Nasema, sisi ni customer wa Thurania Classic, na Thurania ashatushonea nguo mingi, hasa za kwaya, ametushonea suti, na hizi ni nguo zingine ameshona, na ametushonea hizi, ukiangalia ni za kuimba. Sisi ni waimbaji wa KK Ng'ondu, Good Shepherd, iko Cathedral Parish, iko chini hapa ya soko, iko chini ya soko hapo. Kwa majina naitwa John Thuranira Mungania, lakini sana sana mi najulikana kama Thuranira Classic. Kamparia na Kimiru nontu Imiru tugwitira ngugi, itugeretie kurita ngugi yetu kuuma Murungu agututethia twacoka biasharene 2010, twenderea gwita biashara ya tukiromba ngugi schools, na Murungu ethira no tutharima tukaewa tenders, twa compete na bangi tukoona, itukwona ngugi, natwi twethirwa ngugi yetu itukumba gusupply na mpwi uria gukwendekana, na ngugi cietu kaingi twitaa na piece work kiri mabundi kenda tuumba ku meet demands yetu, nontu antu ba mweri kwi bamwe bejaa bagatake advantage ya muntu atinde ngugine, excuses inyingi, kinya riria muntu akwenda kuthithia inya guntu utiko kana gutoroka, na tukoona tugita ngugi na piece work, irio mubundi akumba kuthithia mbeca inyingi cia gwitethia, na kinya tu kuumania na ngugi gukethirwa ngugi nandi nikumba ku meet target. Itutumaa kinya professional gowns, itutumaa nguo ja iji ciigwikirwa ni mapastors, ja last year itumbite gutuma nguo cia Tharaka North, Tharaka South, cia EAPC, cia Central Imenti, North Imenti, Buuri, so many places like, ituthithitie nguo cia over 1000 people. Na rimwe twakarakara twona ngugi jaria iguchetha chetha, itukugeria ukopi uria kuringana na technology uria itite na mbere, ituthithagia promotions. Na kinya kweja mabundi jetu incentives kenda jomba kugwata ngugi bwega. Plus again, tukuthithia, tukuthugania nandi, tukoona aana interested nontu itukwona industry iji itiraringa itite ikithiraga, nontu bwa mbona ibukwona ndi mukuru, na aana betu baria twi nabo nandi batikwenda gwita ngugi ja itukurita. Indi itukuthugania kuringana na wega buria twonete ki ngugi iji kurugura ka department, apart from ngugi iria tugwitira customers, tutrain aana baria bakwenda, na au ituku request uraigua akienda kwija gwitirwa ngugi, tumutrainira mwana, na kurita, gutrain naku mwana kumenya ngugi ni interest. Mbere no mwanka withirwe wina passion for that work, na ngugi iji womba kumenya na njira, na igita rikai kana rinene kuringana na wendi bwaku, womba kwija ukamenya mieri iri ithatu na ukomba gwita ngugi. Na nio kenda tumba gutetheria inya thirikari yetu gu create employment, kuthiria thina nthiguru, tukauga no tu create, tugacwa inya nyomba imwe, tugeka inya ja charani 10 kaa 20, tugatrain antu na twaba promise, twaba ngugi, nontu ngugi ciongwa ni inyingi. Na kiria gikuura mono ni efficiency ya ngugi, na nontu nandi twina antu bena different knowledge ki ngugi, tukauga na no tu subject aana betu bakomba gwita ngugi ja iu, na bakethirwa be ciana ira living. Ja uria kinya ngavana wetu uria wijite akuugaga akamenyera youth, tukauga no tutetherie kinya tui na njira jeu, baria bakaremwa gutonya naria ki mantu a youth, tukeja twabajukia, na thirikari yethirwa inya itu ikiumba yatutetheria, tukomba utrain antu, aana bau bakomba kwa absorbed somewhere else, kinya kethirwa ti gwetu, but baria tukuumba tukajuthura tukijukia, nontu itukwona itukuumba gwita tukiona ngugi inyingi. Na ngugi ya designing is a very funny business, nontu ni enjoyable, nontu once warikia ukumenya nimbi ukuthithia, ukamienda gwengo, nontu inya umami utuku wona design, ugokira ukambiria ku draft, mwanka riria ukona ugucomplete kiria ukwenda, ugeja ugakirita antu bakienda ukona mbeca. Ki kuringana na uria twitite ngugi iji, igita riu twarita for the last few years, ngugi iji imbonete iri ngugi njega, nontu igita riu ndaiyirwe indombire kwithirwa ndina problem inene, ndenderua inya nja nontu bwa maroon, But kuumania na ngugi iu impumbite gucoka kairi ndagura munda na ndaka, na impumbite kugura machines iria ngwita cio ngugi, itwithaira tugitethia directly and indirectly over 20 people. Na mabundi jakwa imbigwa jakiaria ja project iria bathithitie, nontu ibathithitie inya merry go round, nkaba encourage, nkabera inya ni ngatonya kibo, kenda tuungana twonania ati guti o muntu atiumba kuuma. Na itugeragia gusemina antu betu, mabundi jetu, my staff itugeragia ku meet once in a while, especially ja every Wednesdays itwithira twina maromba rukiri, kenda tukaromba Murungu guidance ya ngugi iji tugwita, na kinya aria tukwona ngugi itigwita bwega, tukomba ukoswana gwetu tuti munene. Tuugaa twinthe turi anene, nontu ngugi yetu iria nene i service kiri mwananchi uria tugwitira ngugi. Na our core aim ikuuria antu baria bati na ngugi batige kuuga guti na ngugi, nontu ngugi iri ku inyingi mono, mbuka muntu akathira uthao, nontu kinya ukeeja uti na ndururu, ukoonerua inya kuringa nguo basi yake ukaringa. At the end of the day, ukoona gintu gia kwaana na bia kuria. Ikio tukuuga inya part jau tukuuga ya kuthithia inya antu aria antu bomba uturinirwa, itumba kugerekeria kwona at least everybody nakwithirwa ena opportunity ya kwana a living. Nandi antu betu, ka nkarigia na kubwira ngugi ngugi, na mbonete ngugi ngugi kiri Meru TV ikireta gipindi giki every Thursday, mathaa ja thaa 3, na ndaburomba bwithirwa bwitega TV iu mono, nontu guti ngugi ukarita bunka wina witikio na uciejanite kabisa, urega kumiki maisha jaku jakara bubwega. Kithimi kia kubua i muntu uciikaira wengwa na determination yewe. Murungu atharime Meru TV.